Halo sahabat ayam dimanapun Anda berada, kembali lagi dengan saya. Di sini saya akan mereview Doxyvet. Ya, jadi Doxyvet ini berfungsi untuk mengatasi gangguan pernafasan atau CRD. Dan untuk aturan pakai dari Doxyvet ini yaitu 2 gram tiap liter air minum atau 0,4 gram tiap kilogram berat badan diberikan selama 3 hari berturut-turut. Dan untuk satu kemasan Doxyvet ini berisi 10 gram. Ya, jadi bagi Anda yang berminat bisa langsung menghubungi CS resmi kami melalui via call, SMS atau WA di nomor +6285 227 90 20 20 atau bisa mengunjungi website resmi kami di www.sahabatayam.com. Dan toko online kami ini telah berdiri kurang lebih selama 7 tahun dan di sini juga terdapat banyak bukti resi pengiriman mulai dari kantor pos, ada juga dari JNT, dan ada juga dari JNE. Ya, jadi Anda tidak perlu lagi khawatir terkena tipu online apabila berbelanja di toko online kami, dan terima kasih.